Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Sehat-sehat ya? Ya guys, selamat datang lagi di channel aku. Hari ini aku mau keluar lagi guys, dan masih MCO juga. Ya, hari ini aku mau keluar karena memang ada sesuatu yang harus aku buat. Hari ini tuh aku mau bikin video bersama kucing-kucing aku. Hari ini kita aku mau bawa kucing-kucing aku ke klinik guys. Sebenarnya tuh aku pengen buat vlog yang pergi ke tempat-tempat pelancongan di Kuala Lumpur, tapi dikarenakan ini masih lockdown, aku nggak bisa keluar kemana-mana, dan tempat-tempat pelancongan juga di sini masih tutup ya guys. Oke, Ginger lagi mau masuk tuh. Putri mau bawa Ginger masuk. Ya, jadi hari ini aku hanya mau buat video, mau buat vlog, bawa kucing aku ke klinik karena kucing-kucing aku lagi sakit guys. Mereka lagi flu, dan mereka flu itu udah lama ya. Buka lah. Mana dia? Di belakang. Nah, tadi ini Kak Putri lagi bawa Ginger masuk. Oke, aku kenalin dulu. Ini namanya Hero, guys. Hero, come. Ya, jadi Hero. Ini dia lagi sakit, guys. Dia lagi flu. Hero. Dia lagi flu, guys. Jadi ini kita lagi harus bawa dia ke klinik karena dia lagi flu berat tuh. Oke, dia nggak suka di mobil, dia takut. Jadi kita masukkan aja dulu ya guys. Sayang. Oke, masuk nak. Masuk sayang. Sayang, masuk. Hiro, masuk. Masuk sayang. Ya Allah. Bulunya kemana-mana guys. My gosh. Hiro, come here. Hiro, masuk nak. Masuk sini nak. Tuh, masuk sini sayang. Bentar ya guys ya. Tuh, dia lagi ketakutan guys. Dia nggak suka travel di mobil. Oke, diam ya. Kita go, oke? Jadi ini ada Koko satu lagi. Dia juga lagi flu juga. Yang ini Koko. Kita ke klinik ya. Oh lo sayang, iya sayang mama. Kita ke klinik sayang. Hiro batuk kan, lo flu kan, ya. Kita ke klinik ya. Koko. Koko diam aja, bingungan. Hiro. Yang itu satu lagi Ginger. Jadi Ginger ditaruh di carrier karena aku agak susah nanti mau bawa mereka. Karena aku sendirian guys keluar. Putri lagi nggak bisa nemenin. Masuk nak. Masuk sayang. Good boy. Yay. Good boy. Ya, masuk ya. Good boy. Oke, masuk dulu. Oke. Kita masukkan dulu. Dikancing dulu ya. Ya, jadi tadi itu Koko dan Hiro, yang di belakang Ginger. Aku nggak bisa shoot dia karena dia agak susah mau ditaruh balik di carrier. Oke guys, bulunya kemana-mana nih guys. Oke guys, sekarang aku lanjut aja ya. Aku mau jalan sekarang karena aku udah ada appointment jam 4.
jam 4 sore. Oke guys, cus, temanin aku ke klinik bawa anak bulaku. Oke, let's go. Ya guys, sekarang kita udah mau nyampe di kliniknya. Ini aku mau parkir dulu. Alhamdulillah ada parkir yang dekat dengan klinik. Oke, kita parkir dulu guys. Oke, parkir. Kita pakai masker dulu. SOP tetap ya guys ya, harus gunakan masker untuk keselamatan kita juga. Masker. Oke. Oke, aku pakai kacamata nih. Oke guys, sekarang kita turun, masuk ke klinik dulu. Jangan lupa hand sanitizer, spray dulu. Oke guys, ini kita keluar dulu. Kliniknya di sebelah situ. Aku harus carry Ginger dulu guys. Ginger, aku harus carry dia dulu. Aku sebenarnya nggak kuat guys mau carry dia. Aduh. Jadi kita sekarang udah sampai di klinik, tapi masih ada orang. Ini aku udah bawa masuk kucing aku. Di dalam situ ada Molly dan Hero, Koko dan Hero. Aku lagi nungguin mereka, masih banyak customer. Capek guys. Ini yang di aku carry ini Ginger. Aduh berat banget, Ginger 6 kilo lebih. Ya guys, jadi kucing-kucing aku udah masuk semua ke dalam. Aku harus tunggu di luar karena memang kayak gitu ya, selama COVID ini kita nggak bisa semuanya ngumpul di dalam. Jadinya owner harus di luar nungguin antri, kucingnya di dalam guys. Nanti aku akan ambil video lagi kalau mereka udah dicek sama dokter ya guys. Later. Ya guys, jadi
Mereka udah selesai dicek. Tadi aku nggak bisa ambil guys di dalam. Mereka nggak boleh record ya. Nah, mereka ini udah selesai dicek dan udah selesai dikasih makan obat. Sekarang kita udah mau pulang. Koko, halo halo sayang, Koko, hey, Koko, Koko, halo, mana Hiro? Hiro di dalam. Hiro sebelah sini guys, tuh. Hai, kita makan obat ya. Sayang tuh. Jadi mereka dalam carrier guys. Baru selesai makan obat tadi kasih dokter. Nah, Ginger di sini dia. Ginger. Ginger nih kalau di luar dia takut banget guys. Tapi kalau di rumah, masya Allah, gangster lah dia kalau di rumah. Ginger, halo, Ginger, ya, udah selesai semua. Ini aku lagi nunggu obat. Ya guys, sekarang kita on the way balik ke rumah dulu. Aku dari rumah aku ke klinik itu sebentar aja guys, cuman palingan sekitar 5 menit gitu lah guys, jadi dekat dari rumah. Ini kita balik rumah dulu cepet-cepet karena mereka udah lama ya di dalam carrier. Tadi juga di klinik nungguin juga lama di carrier, kasian juga guys. Ini tangan aku pada sakit guys, pada pegel. Mereka sekarang udah gede-gede, udah pada berat, jadi tangan aku gendongnya itu kayak udah sakit. Soalnya tadi si satu carrier itu, satu tempat, si Hiro sama Koko itu udah 9 kiloan guys. Udah 9 kiloan, jadi aku carry 9 kilo tuh dalam satu tangan. Dan yang aku taruh di backpack Ginger itu dia beratnya 6 kiloan guys. Jadi tadi aku itu kurang lebih aku bawa beban 15 kilo. Sombong amat. Ini badan kayak capek-capek banget, kayak pegel, langsung kayak pegel gitu. Tapi nggak apa-apa ya guys ya. Doakan semoga kucing aku cepat sembuh dan mereka senantiasa sehat-sehat ya guys. Karena bagi aku kucing itu udah kayak anak sendiri. Kalau mereka sakit, aku juga bingung, aku juga ya worry lah ya. Aku tuh kepengennya kucing aku semuanya tuh sehat-sehat, aktif. Jadi aku udah sampai rumah. Sekarang kita mau turun dari mobil, mau masuk ke rumah. Ini udah selesai dari klinik, mereka juga udah dikasih obat. Tadi tuh aku nggak bisa bawa kalian ke ruangannya, ke ruangan dokter, karena memang mereka privacy ya guys, nggak boleh nge-record video ataupun ambil foto di situ. Nah, untuk hari ini kita udah selesai bawa mereka ke klinik. Terima kasih untuk kalian semua yang udah menonton video ini. Kalau kalian suka dengan videonya, tolong di like, subscribe, dan kalau kalian ada tips ya
untuk merawat kucing yang lagi flu, kalian bisa komen di kolom komentar aku ya guys. Nah ini kucing aku namanya Koko. Kalau kalian ada tips atau apa yang bisa membantu aku untuk merawat kucing-kucing aku yang lagi flu gini, kalian bisa komen ya. Oke semuanya, makasih ya untuk kalian yang udah nonton dan support aku. Insya Allah kita jumpa lagi di video yang akan datang. Oke, assalamualaikum.